ntawm nej nruab nrab zos ntag na. Kuv yuav coj nej los pom li no. Nej ntsia no tim roob no yog qhov no los rau pem lub ncov roob. Ces tom txoj kev uas liab liab kawg nkaus nram no nej pom no yog lub kwj ha ntxees rau sab nraum. Ces qhov no ces yog ntawm nej zos tej no, ces lawv muab nrau kev zoo li no, txoj kev ces tuaj li no. Ntawm qhov liab ploog no saum cov ntoo no yog dua saum ncov roob mas tsis paub tias saum no mas muaj peb lub ntxa nyob saum ncov roob puas tag kuv qhia nej ntawd mas xyov tsis paub yog leej twg li. Ces txoj kev ces tuaj pem no, pem roob no tuaj. Kuv coj nej los pom li no xwb. Nej saib ntoo luaj li no tas. Ntawm plas kuv coj nej pom li no, mus no rau nram no, ces yog hauv nej lub zos na, nej lub zos mas mus plas no nram na. Nej pom no. Puab nram tus kuj yem no yog nram nej qab zog lawm. Thaum nej nyob xyov tus kuj yem no puas tau luaj no. Ces nej ntsia hais tias qhov no mas yog kuv qhia tias nej lub zos, ces hav zoov hav toj ncaim li no, kom nej pom li no. Sab no, nej pom no lawm puag tim no, puag tim qhov tseb zuag tim no cov roob no yog puag tim roob kuj yem Huab Toob. Qhov no los rau nram Huab Toob nram no. Rov qab coj nej los ntsia cov txiv toj ncaim no. Thaum nej nyob mas txiv toj ncaim tsis loj na, rau qhov tias me nyuam yaus noj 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 noj, nyias dub tag na. Paj toj ncaim, paj toj ncaim liab tib vog zoo li no. Kuv yuav coj nej los pom ib tsob huab ncua. Cov no mas huab ncua nplooj dav. Thaum nej nyob mas de cov huab ncua no, yog tsis muaj nplooj ntse mas nej de tsob huab ncua no nplooj dav dav no coj los pua txhab, mas tej niag txhab nplej dawb paug. Tab sis thaum nej nyob mas peb tsis tau muaj hoom xim, peb yog muab coj los tuav noj xwb. Ces muab de cov nplooj no coj los pua txhab na, nej yuav pom li no. Qhov no yog mas kuv tuaj sab tim no, hla lub kwj ha ntawm dawm no sab tid tuaj tim no tsom tuaj mus rau sab tim cov roob no, mas yog puag tim laj qaum roob kuj yem los lawm pem lub laj tim no, lub laj nej pom no. Ces kuv yuav tsom cov roob phab tim no yog sab tim nej zos los lawm, los tim cov xyoob daj rhuv no, saum lub ncov los saum no. Lub ncov nej pom los ntawm no, ntawm lub dawm no, lub dawm no qhov ua dawm kiag tus ntoo siab siab nej pom no, sab tom saum lub ncov no ces yog muaj peb lub ntxa loj loj nyob saum no mas tsis paub tias leej twg li na. Nim no tiaj tas lawm, lawv los ua tshav nyuj rau, ces tiaj tas lawm. Qhov no kuv coj nej los pom li no xwb na. Kwv tij Hmoob mus neej tsa, cas zaum no es txiv nus sib loob es ntaus taw tuaj txog nej lub me qub zes lawv qub zos. Ua cas me qab zos yuav txawv niam tus do xyoob, hauv zos yuav txawv niam tus do taum mog. Cas ntsia me qab zos twb tsis pom peb tes me qub Hmoob os. Hauv zos ces twb tsis pom txiv num sis loob es tes me qub hlua nkaus mog. Ua cas txiv num sis loob es tuam txog ne tes me qub zes lawv qub zog. Cas ntsia me qab zog yuav txawv tau niam tus do xyoob. Hauv zos ces txawv tau niam tus do taum mog, cas qab zog ntsia twb tsis pom peb tes me qub Hmoob os. Hauv zos ces twb tsis pom txiv num sis loob es tes me qub hlua nkaus mog. Ua ciav cas txiv num sis loob es tuam txog ne tes me qub teb cov lawv qub chaw, me qab teb ces yuav txawv los tus do taum mog. Luag teb yuav txawv lawv niam tus do tsob, cas me qab teb yuav cia me nram yim laub tsawg los qhov chaw npaum ho. Hauv zos ces yuav cia rau me kaub muas lwm qhov chaw nyob kwv tij Hmoob nees tsai. Cas txiv num sis loob es tuam txog ne tes me qub teb cov lawv qub chaw, ntsia me qab teb yuav txawv zos tus do tsob. Hauv zos hauv teb ces yuav txawv niam tus do taum mog, cas qab teb cia rau kaub muas lwm qhov chaw nyob. Hauv zos ces cia rau me nram yim laub tsawg los qhov chaw npaum kwv tij Hmoob mus nees tsai. Puab tim cov ncov tim no dua puag nraum pas qhov cawv los cov hauv roob tim no, puag tim no los dua nram Huv Toob, peb xees nees puag tim lub ncov tim no los no. Qhov no cov ncov roob no los lub ncov no los rau puag tim lub ncov nej pom no, taug lub laj no, lub ncov loj pem no ces yog pem Khaib. Puag tom muaj lub roob tawm me me tseb zuag tom no, ces puag tom thoo, lub Khaib lub ncov tom no tawm tom no. Nej ntsia ncaj ntawm tus tauj no tid na. Kuv coj nej los pom qhov no. Puag nram cov liab ploog nram no yog hav tauj hav nqeeb kub hnyiab, hav kub hnyiab lub me nyuam roob uas hav tauj liab ploog nram no, tuaj taug ntawm lub ncov es cov ntsis tauj co co no hauv no ces yog hauv uas pog ntxa nyob hauv no, pog thiab niam tais lawv nyob hauv no. Ntawm ob lub ntsis ntoo nram no es ncaj ncaj tsob tauj co co no hauv. Kuv coj nej los pom li no, los rau nrad ces nram qab roob no ces los dua nram Huab Dees lawm. Ces nrig los phab no es kuv coj nej los pom qhov no. Los rau no ces yog lub Huab Dees nram nej pom no. Los rau tim qhov av liab ploog tim no yog txoj kev tsheb ntawm nej qab zos, nej yawg lawv zos nyob qhov no. Tau ces roob qhov no los rau pem no. Kuv coj nej los pom qhov no. Ib pliag no los rau pem no nej lub zos. Lub liab tsis nias. Koj tib nias tsis tau. Los no tim no lub zos, qhov liab ploog tim no ntawm ntug zos ntag. Kom nej coj nej los pom li no na. Nej ntsia, Puag pem no. Lub tid puag muaj tim khaib tshav nkauj muaj. Lub huab ntsaum na. Koj ntsia daim no ces koj kiv hauv no ces pom. Cov me nyuam, thaum koj pog tuag koj txiv kwv puag nram tus ntoo tawg paj dawb no, thov kev tuaj rau ntsuj lub qub teb no los mus rau hauv no na. Nej pog thiab niam tais nyob hauv no. Tshooj roob thib ib tim no yog thawj tshooj uas tias koj pog taw. Tshooj thib ob yog puag tim roob kuj yem no. Es tuaj tsom ib zaug rau nej saib os cov me nyuam. Tim no yog tim qub zog, lub zos Xi Mim Laus. Nram ntu kev liab tsuas no yog nram hlob Suav Lis Ntxa, ces theem kev puag nrad yog dua nram Fij Dees los. Nram Nas Mos no na, roob yog nqe los roob Nas Mos, puag tim lub laj no. Nej yuav pom tau hais tias tim lub laj no mas yog ntawm Nas Mos thab tid na, los lawv hais tias no ces nqe los rau nram no. Cov laj no mas yog laj nqe los rau nram Nas Mos na. Nej yuav pom tau tias Nas Mos no mas nws cov teb nws cov teb los no rau nram no. Ces phab no hlob Qhuav Vaj lawv lub qua tsev. Niam hlob Qhuav Vaj thiab hlob Qhuav Vaj nkawd sib yuav yog nyob lub qua tsev ntawm lawv sawv no sub ntawm no. Ces kuv yuav thaib no rau nej, kuv coj nej tuaj pom no cov me nyuam na. Ces nej ntsia cov tsev no yog lawv tuaj ua tsev yug nyuj. Qhov no nram no cov tsev no puav leej yog cov qub vaj qub tsev thaum nej nyob, tab sis lawv tuaj ua txawb kiag rau nej tej vaj tej tsev xwb. Cov tshav nyom ntsuab vog no kuv tias thaum ntse av liab ploog thaum qaib npua nyob ri rwm. Kuv yuav coj nej los pom li no. Ces qhov no kuv yuav muab nej coj mus ntsia li nram tus ntoo siab no. Puag tim cov roob no yog roob puag tim Huaib Toob tuaj saud roob Kuj Yem, tuaj los saud lub laj no, los rau lub ncov no. Ces yog no lub laj loj laug no pem los rau puag coj nej mus pom puag pem lub ncov loj loj pem no, yog puag pem khaib Thoom Xi Mis saud. Tuaj ntawm no ntsia ntsoov lub ncov dub nciab qhov nej pom no. Li ntawm tsob ntoo ntsuab ntsuab nram no lawm sab tid. Ces kuv coj nej mus ntsia rau nram ib phab ntoo cov hauv dej ntawm no yog hauv Heb Dees los mus los rau qhov no. Kuv coj nej ntsia qhov no lawm rau saum roob no. Lub roob nej pom tshwm saum no los mus rau pem cov ntoo teb zuag pem phab tus ntoo dub dub no, pem no yog pem lub zos Hav Zoov. Ces kuv yuav coj nej mus ntsia qhov no, txoj kev tsheb ces taug laj tim no tuaj rau saum cov ncov roob saum no. Nej pom cov ncov roob saum no, ces peb mam li taug roob qhov no los rau lub ncov hav zoov ntawm no. Lub dawm hav zoov kuv coj nej pom ntawm cov hav zoov ntsis no, ntsis hav zoov no qhov dawm no. Los kiag ntawm qhov dawm no ces tav kiag ntawm no, ncaj nraim tid muaj ntsis ntsaub tsem tsawv ntsaub tsem tsawv ntsaub tsem tsawv ces los tshwm plaws rau ntawm qhov kuv sawv no yog ntawm hlob Cai Hwm lawv tog tsev kiag lawv niaj hnub pub npua ntawm no. Kuv sawv kiag ntawm qhov lawv lawv chaw pub npua no na. Hlob Quv Vaj lawv.